masih kuingat. Kala kita bercinta di bawah tang kelapa. Oh, begitu mesranya. Jatuah kambiah ciek, tuk. Jatuah kambiah duo, tuk, tuk. Jatuah kambiah tigo, tuk, tuk, tuk. Jatuah kambiah ampek, ado urang maliang kambiah. Ado urang maliang kambiah. Ado urang maliang kambiah. Tolah dua tiga maliang kambiah. Tolah dua tiga cilok kambiah. Woi, manga dah tu? Capek turun, pajak pun macam anjing. Dan jajan. Dan jajan angko. Aduh, aduh, capek turun. Dan itu makin tigo nak turun, dan kacang kata. Tapi aku turun je dah. Paling kambiah. Masih kuingat, kala kita bercinta di bawah batang bagok ya kanain sinsa. Oh, begitu mesranya. Jatuah baguak ciek, tuk. Jatuah baguak duo, tuk, tuk. Jatuah baguak tigo, tuk, tuk, tuk. Jatuah baguak ampek, ado urang maliang baguak. Ado urang maliang baguak. Ado urang maliang baguak. Tolah dua tiga maliang baguak. Tolah dua tiga cilok baguak. Woi, waang lo liak, tang kambiah waang, tang baguak waang jo. Panjang ko manusia batang-batang panjang ko. Capek turun ang. Manggaduah nyo dari tadi empak den. Anak sia ko? Awak nak buset. Hah? Waang, Kar? Iyo, Pak. Astagfirullahaladzim, malu jo mangang. Capek turun ang. Aduh, aduh, je, yu, ya anak wak jadi, eh. Mangang mamanjek-manjek karajo ang. Aden waktu ngenek-ngenek ndak ado mamanjek-manjek doh, baa kok waang lah gadang mamanjek-manjek karajo ang. Abak nan salah. Tadi awak mondo batang kambiah, abak tibo. Kini batang baguak, abak tibo lo siko. Aden duduak tang kambiah mangalong di ateh, aden di siko mangalong tibo. Mangacau je. Jo sia abak ko? Mamak. Iko ndak amak awak ko, Bak? Basalingkuah abak, yo. Awas, Bak. Awak kaduan abak ka amak. Awas. Kurang, awas. Ko sabi ka amak. 50 ribu naiak ka amak. Ko 20 aja. Alah. Aman. Eh, manga, manga, manga namonyo, manga bebo palak awak. Palak awak? Tu palak sia lai? Iko palak ambo. Palak di ma palak awak sumbarang? Batitikai baa namonyo di jo ko? Bateh sapadan lah ado jo. Di ma bateh sapadan? Cubo caliak, yang ma? Oh, sikit. Bateh sapadan lo kecek. Wah! Sajak taun 71 ko, baguak ko jo tutuik ko, indak batutuka tak ko doh. Weh, gadang aia ko panyuik ko mah, bisa pindah-pindah sumbarang aja. Wak sipak kamari, atu punyo awak ko ah. Wak sipak kamari, ah. Punyo awak juo ko ah. Gadang apo? Lah. Inyo lah nan punyo kecek, eh. Bateh ko, iko palak awak ko palak jo. Di ma lo tu? Iko batang ko awak tanam ko. Kua. Kua tu merek. Kua. Ha. Iko saya yang tanam. Ako tulisan caliak mai. Kua. Inyo lah nan punyo kecek sumbarang aja. Baco sabaliak ko. Mah. Punyo karumuik. Wah. Kua dulu tulisan eh. Ko sia nan mambuek takah ko? Ko tarang je punyo awak ko, Mak. Ko palak awak ko? Ko palak jo, ah? Berarti iko palak sinan? Yo. Iko palak ambo. Kameh palak sinan, ambo kameh palak ambo. Yo. Cari no palak takah tu ciek jo. Huh, kameh jo tungguah tu. Yo. Cari no palak takah tu ciek jo, jo.